Izzy, jump. Di mag-jump si Izzy? Di, busog. Ay, busog? Di mag-jump? Busog. Kabagid siya na yung kamera. Hmm? Ay! Jump! Izzy, jump! Tara, unsa man na? Na picture. Gibidyohan si Izzy. Sige, layatin dada. Sige, layat dada. Nalili pa siya. Siya papo, layatin siya nito papo pohon. Layat siya sa tiyan ni Papa o ni Mamo. Ha? Jump, jump, jump. Sige, jump, jump, jump. Jump, dudung, jump. Jump, dudung, jump. Jump, jump, dudung, jump. Tanaw dito. Jump, dudung, jump. Ano naman na? Nangilog na ba nagsilpon? Gilog day ka.